Hola, soy Jesús Cicuéndez y en este tutorial quiero mostraros mi manera de tocar el tema Recuérdame de la película Coco solo con guitarra. Empezamos afinando. Os voy a dar un La. Vamos a distinguir entre melodía y acordes, y después vamos a hacer la melodía en la nota más aguda del acorde. Esta es la melodía del tema, tocada en los lugares donde lo voy a hacer con los acordes. Y ahora voy a hacer esta misma melodía en la nota más aguda de cada acorde. Vamos a ir frase a frase. Primera. Sobre do. Esta va a ir sobre el fa menor 6 con el bajo en la bemol. A unir estas dos. Otra vez do. Esta frase va a ir sobre si bemol 7 novena. En este caso con la oncena sostenida y sobre mi 7. Eso sobre la menor. El acorde de la menor 7. Y aquí un intervalo del propio acorde, consideramos esto, y esto sobre sol menor y 2-7, uno las dos. Vamos a fa. En este caso, esto es un fa y vamos poniendo tensiones. Esto es un fa normal. Aquí le meto la novena. Aquí está sonando también la novena, pero en otro lugar. Aquí la séptima mayor. Tocando notas de la escala, apoyándome en el bajo y en notas que me viene bien en este momento poner. Este acorde, que es un fa menor 6, fa menor 6 con la séptima mayor.
creciendo esta melodía. Y esto es un sol 7, sus 4. Esta sería la primera parte. Vemos la segunda parte. Empezamos en do con una melodía similar. Vamos a fa menor 6. Uno, las dos. Regresamos a do. Nos apoyamos aquí en la cuarta del acorde, en fa. Aquí nos vamos a sol. A sol menor y a do. Y nos vamos a fa, a un fa en el octavo traste que nos permite hacer la melodía aguda. Pasamos por un mi, que en este caso es un mi 7 con la novena sostenida. Mi 7, novena sostenida, mi 7 y la menor. Y llegamos al la bemol triada. Esta nota del re la apoyamos sobre sol. Sobre la nota sol. Y este curioso final, estamos dando un pedal con el bajo en sol. Hacemos una cejilla de dos cuerdas, dejamos la cuarta al aire. Luego hacemos la cejilla con tres cuerdas para el segundo acorde de esta secuencia. Y luego tocamos el fa en la cuarta cuerda, dejamos la tercera al aire. Tocamos do. Y acabamos con sol, con el bajo en la sexta cuerda en sol. Acabamos con do. El resto es añadir arpegios sobre el propio acorde, apoyándoos en los bajos del propio acorde. Id buscando vuestra propia versión con vuestros propios recursos, aunque tengáis esta mía en principio como referencia. Lo voy a hacer de nuevo, de una manera muy lenta. Thank you.
Espero que lo hayáis entendido. Si tenéis alguna duda o alguna sugerencia, podéis escribirme un comentario en YouTube. Si os ha gustado, dadle al me gusta, suscribiros y por favor, compartidlo. Que lo disfrutéis. Gracias y hasta otra.